shall all pass away. No more tears. One day you'll make sense of it all. Jesus, one day every question resolved. Every anxious thought left behind. No more fear. And when we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. One day we will see face to face. Jesus, is there a greater vision of grace? And in a moment we shall be changed on that day. And one day we'll be free, free indeed. Jesus, one day all the struggle will cease. And we will see your glory revealed on that day. And when we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Tuzan ah kan dawtmi kan pu kan pa Pu Mang Hre nih a kan liamtak ruangah tantakmi chungkhar Khrihfabu ngaihchiat hrawmpinak program kan thawk cang lai. Atu bantukin Innchungkhar nan ngaihchiatnak Khrihfabu nih kan in hrawmpi hna i Khrihfabu lawng si loin ka dang hmun dang in Indi khuachung i ummi pastor te le kan pa le nan mithmai kan in hmuh hna tikah hin kan i lawm ti kha ngaihchiatnak si ko hmanh sehlaw lawmhnak bia van lakter ta ka duhmi a si. I program kan thawk hlan ah kan caan hmannak bulletin pakhat te a van i thlengmi a um i van kan piak law te zaangfah ka van in nawl hna. A donghnak i thluachuah petu timi thawngṭha chimtu ti kha si loin hi kan CBC USA kan president CEBC kan senior pastor zong simi Reverend Dr. Thawng Ling Mualhlun nih thluachuah kan pek te lai ti kha khate kha van piak ding in ka van in sawm hna. Bulletin ning tein kal khawh kan i zuam hna lai i keimah dir hau ti loin a donghnak lei tu ah veikhat te ka dir te lai i cucu kan caan hmannak ka ti khan in pehtlai tein kan kal thluahmah lai. Tuzaan i program a kan hruaitu dingah Pathian bia ka van rel, ka van rel hlan ah tlawmpal te van chim ta ka duhmi a um i siaherh bia te. Pu Mang Hre hi khuakhat kan si, Malsawm khua a si. Kanmah he hin cun, kannih he hin cun inncung inntang in ummi kan si, inn le pa te kan si. An inn hi tithannak ah siseh, tikholhnak ah siseh, khuataw lei ah khin tikhor kan ngei i tiva te zong um i cuka i ka kal pah chim te hi kan ṭawl pah zungzal mi, kan pal pah zungzal mi a si. Pu Mang Hre hi mi ṭha taktak a si. A thinhun zong ka hmu bal lo. A kan bia kan chawt tik zongah mithmai panh tein a kan biak, a kan chawnh zungzal. Toidor nun a ngei taktakmi a si. Cun malsawm zongah hla a thiam hmasa pawl a si. Hlahruai a rak si i cuti cun in bochan taktakmi a rak si. Pathian nih thluachuah tluang tein Tling tein Pathian bia bantukin chansaunak Pathian nih a pek i atu 90 le kum hnih tiang a kan nunpi tikah hin a chan chung a nun chungah khua le ram nih siseh Khrihfabu nih siseh tu le fa hawikom vialte zong nih siseh kan mitthlam ah a cuang pengmi kan pa pakhat a si ti kha cute cu siaherhnak van chim ta ka duhmi a si. I atu cu kan program kan thawk lai i Bible ca ka van rel lai. Ka rel dih tikah hika hin kan pastor James Ngun Er nih thla kan campiak te lai. Hi Bible ca ka van rel hlan te ah thlacamtu kha a cungah kai piak dingin upatnak he ka van in sawm. Pathian bia kan rel lai. Isaiah a ngan 60, 19 le 20 ka zawn te kha ka van rel lai. Chun ah ni cu na ceunak a si ti lai lo i zan ah thlapa cu na ceunak a si ti lai lo. Bawipa cu zungzal in na ceunak ka si cang lai i ka sunparnak ceunak cu na cungah a tlang lai. Na ngaihchiat ni cu a dong lai. Bawipa cu zungzal in na caah ceunak ka si lai. Nika le thlapa nakin a hmun deuhmi ceunak ka si lai. Hramthawknak ca thla cam dingin kan van in sawm. Pathian sinah thla cam hna usih. Lianngan bik a kan dawtu kan Pathian Bawipa, vawleicung harsatnak, ngaihchiatnak le buaibainak tampi lakah tu suimilam caan zongah Pathian Bawipa na fapa Mang Hre cu hi vawlei cungah 90 le kum hnih tiang nunnak na senh i Pathian Bawipa nangmah tikcu caan ning tein nihin ni ah a takpum vawlei ah a kir i Bawipa nangmah he lomi a thlarau cu nangmah sinah a kir ṭhan i cu tikcu caan cu nihin ni ah tlamtling tein na kan hmanter caah na min thangṭhat in um ko seh. Pathian Bawipa nangmah tikcu caan a si caah na tuahpiakmi caan a si caah na sinah kan i lawm sihmanhsehlaw vawlei a si caah taksa pum in i liam tak in i thih tak hi vawlei kan nunnak ah a fak bikmi le tuar a har bikmi caan a si. Pathian Bawipa nihin ni ah Khrihfabu cingla rualchan le khuami rammi Bawipa kan laikhat hna nih nihin ni ah hnemtu dingah hika hmun ah kan rak ra i taksa lei in i hnemnak hi Bawipa san a tlai tawn lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah kan in ngei caah nihin ni ah na fapa Pu Mang Hre nih a tantakmi innchung le fale vialte le tu le fa vialte an ngaihchiatnak an lungkekuainak nangmah a hngaltu na si. Pathian Bawipa nangmah nih hnem hna law an mitthli nangmah hnottu rak si law Pathian Bawipa cuticun nihin ni ah i hnemnak program caan kan hman chungah na thawngṭha siseh na hlathiang nangmah thangṭhatnak siseh na bia kan relmi vialte hi tantakmi chungkhur khar caah hnemtu ṭha bik ah nangmah nih rung kan serpiak ko tiah nangmah sinah thla kan cam. Pathian Bawipa nihin ni ah kan tuahsermi vialte hi tantakmi chungkhur khar caah Bawipa thazaang cahnak an i laknak a si i nangmah cu Bawipa na bia bang in vawlei kan ser hna i vawlei ah nan kir ṭhan lai tiah na kan timi le Pathian Bawipa nangmah sinah kan thlarau him tein a um ṭhan lai timi na bia hi nihin ni ah a thuk khun le a sang khun le hmual ngei khun in an theihnak a si i an caah hnemtu ṭha ah an i lak khawh nakhnga ca zongah nangmah Thiang Thlarau rianṭuannak kan herh hringhran ko. Pathian Bawipa cuticun tuzan ah caan kan hman dingmi na thawngṭha aupitu siseh nangmah nih a hmurka hmang in na bia nungmi ngaitu vialte le Pu Mang Hre nih tantakmi chungkhar vialte caah hnemtu ṭha bik le kan nunnak lamthluan ah lam hmuhsaktu si khawh nakhnga ca zong ah a hmurka nangmah hmangtu rung si ko tiah thla kan cam. Na hla thiang siseh na bia thiang siseh na sinah Bawipa kan in chawnhnak kan thlacamnak vialte zong hi tantakmi dihlak caah hnemtu ṭha ah kan serpiak law kan caan a hram thawk a lai dong tiang nangmah thiang thlarau humhaknak le umpinak kan herh hringhran ko. A kan khamhtu Jesuh Khrih min lawng bochan in zaangfah kan in hal kan Pa Pathian. Amen. Hi atu cu Pathian thangṭhatnak hla kan sak dingmi vialte hi tuzan in siseh, thaizing in siseh, Pu Mang Hre nih a duh ngaingaimi hla lawng te an si ti zong kha tlawmpal te van chim ta ka duhmi si. Tu cu thangṭhatnak hla sak dingin kan dihlak i tim hna usih. Kan dir lai siangpahrang hmai ah vanmi he hla kan sa lai. Tu hnu ah, tu hnu ah, ceunak kam kan kal lio ah Pathian he kan lawm ciahmah. Tu hnu ah, tu hnu ah, kan dir lai siangpahrang hmai ah vanmi he hla kan sa lai. Thangṭhat u siangpahrang kha. Hallelujah, hallelujah, kan dir lai siangpahrang hmai ah. Vancung dar kheng kha tum tuah, kan dir lai siangpahrang hmai ah. Tu hnu ah, tu hnu ah, ngaihchiatnak kha a dong lai, Pathian min kha kan lawmh lai. Tu hnu ah, tu hnu ah, kan dir lai siangpahrang hmai ah. Vanmi he hla kan sa lai, thangṭhat u siangpahrang kha. Hallelujah, hallelujah, kan dir lai siangpahrang hmai ah. Ka thlarau atu hlau tuah, kan dir lai siangpahrang hmai ah. Tu hnu ah, tu hnu ah, Pathian a co hnga pe tuah, amah he nan i lo lai. Tu hnu ah, tu hnu ah, kan dir lai siangpahrang hmai ah. Vanmi he hla kan sa lai, thangṭhat u siangpahrang kha. Hallelujah, hallelujah, kan dir lai siangpahrang hmai ah. A kan dawtu le kan dawtmi, kan sian lomi kan pa, kan pu, Chumling pu, Pu Mang Hre nih Bawipa sinah zungzal ca in a kan dinhtak ruangah tuzan ah hin a tantakmi a innchungnu siseh, a fale tu le le chungkhar khar vialte ngaihchiatnak hrawmpi awkah hika hmun ah hin a rak chuak khomi nu le pa u le nau vialte nan sinah Khrihfabu min in lawmhnak hun chim ta kan duh. Amsabik ah ngaihchiat kan tuar lio caan i a kan hnemtu le kan thilrit a kan hrawmtu ṭhawnnak le intuar khawhnak an petu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Indianapolis cu atu lio hi a kih lawng si loin tuzan hi snow a tlak lio a si i khualeng chuah a har ngai lio caan a si ko bu ah hin tuzan ah minung mah vialte nu le pa u le nau nupi papi nan mui kan in hmuh hna tikah hin Khrihfabu min in nan cungah kan i lawm tuk kan thilrit nan kan chawn ti hi hun chim ka duh. Indianapolis khua i ummi nu le pa hna a hlei in Indianapolis i kan pastor te a rak kan chuahpitu kan pale vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Cun tuzan thawngṭha a kan chimtu ding hi Reverend Dr. Van Thawng Lian a si. CBC USA Mission Department i Director a kan ṭuanpiak lio mi a si. Thawngṭha chim dingin a caan sunglawi a kan peknak le a kan timhtuah piaknak cung zongah kan i lawm ti zong hun chim kan duh. Bawipa thazaang peknak thawngin chungkhur khar zong hika hin chumlingpi ka nu zong hika hin ṭhawng ngai in tuzan ah a muihmai kan hmuh khawh i cun a fale le tu le vialte zong chungkhur khar zong hi bantukin nan muihmai kan in hmuh hna tikah Khrihfabu kanmah lila tu thazaang nan kan pek i nan cungah kan i lawm. Bawipa dawtnak thawng ti zong kan hngalh fawn caah Bawipa zong kan thangṭhat fawn. Kan pa kan pu Chumling pu hi ICBC Khrihfabu chungtel a sinak hi kum hra a si. Hi kum hra chungah hin Khrihfabu nih kan dawt i kan upat i kan sian lomi a si. Cu nak nak hmanh in amah nih Khrihfabu a dawt. A nuncan ziaza in Pathian a zumhnak le Pathian aa tlaihchannak in a kan cawnpiaktu a si. Kumkhua in Khrihfabu ah kan pa bik cem a si. Hi bantukin kan pa bik cem nih nihin ah hin mual a kan liamtak tikah hin Khrihfabu kan ngaihchia khun, kan, zung, kan lung zong a leng khun. A hlei in kumkhuan upa lei a simi hna kan nu le kan pa cio zong an umnak hmun cio in an li a leng ngaingai ti zong kan thei. I kan nu le kan pa hi Pathian a daw ngaingaimi an si i pumh zong Bawipa thangṭhat zong hi a duh ngaingaimi an si. An dam paoh le an ṭhut khawh paoh ahcun biakinn rak phanh i zarhpini i pumh lo hi a duh lomi an si. An hmur in kaan bia ka khat hmanh an chim lo hmanh ah an nuncan ziaza hin an tu le an fa hi ro ṭha an kan ro tiah kan ruah. Pekchanhnak lei zong in ruahnak nak leng in kan ruah lengpi tiang in a pechan khomi an si. Hi biakinn pi kan sak lio caan zong ah hin zapi nak in zapi zaran nak in a pe deuhmi an si. Cheuhra cheuka siseh, cun Pathian sin i lawmhnak biachim pekchanhnak zong ah siseh, an nupa tein lam a kan hmuhsaktu an si. An nuncan ziaza in toidor tein mi upat thiam in a kan cawnpiaktu an si. Santlai lo tete Khrihfabu rian a ṭuanmi hna pastor te zong hi Bawipa mithmai zoh bu tein a kan dawtu le a kan tlaihchantu an si. Kum thong hnih le kum 20 Christmas ni zongah hin an nupa tein pastor te kan dihlak tein Christmas laksawng a kan chuahtu an si. Pastor te bia kan i ruah i meeting kan tuah tikah Kan i lawmh tuk ah hin a lawmh zia hmanh hi kan chim ngam lai maw ti tiang zong kan ti i kan pa Van Lian pa nih kan senior pastor nih a kan sawmmi cu ni caan hong ṭhat deuh in kan zapi tein kan leng te lai lawmhnak bia kan va chim te lai a kan ti i kan i tinhmi hmanh caan tlin manh hlan ah hi bantukin Bawipa sinah kan dinhtak tikah hin Khrihfabu rianṭuantu pastor te dirhmun zong in kan thinlung kan sian lonak le kan ngaihchiatnak hi phundang te si ti zong hi hun chim ka duhmi a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a dawt i kum 90 le kum hnih tiang nunnak chansaunak thluachuah a pek tikah hin hi bantukin kum saumi chansaumi Pathian thluachuahmi nu le pa pi le pu kan rak ngeih zong hi tu le fa caah ruahchannak nganpi a kan petu an si. Cucaah cun Pathian sinah kan i lawm ngaingai ko ti zong kha tuzan ah hin lawmhnak biate zong hun chim kan duhmi a si. I bulletin chung i aa ṭial bantuk hin thaizing hi kan pu kan pa a ruak a hnu bik biakinn chung i pumhpinak le a hnu bik upat peknak program funeral service kan ngei lai i suimilam pakua le cheu in pahra kar hi ruak zoh caan a si lai. Suimilam pahra in pumhnak kan thawk lai i pumhnak a dih tikah Rong Hill Cemetery ah a ruak vawlei chiahnak program kan peh te lai. Hi tuzan ah rak rami vialte nan zapi te cungah kan i lawm tuk. Cun atu hi Media le IT team nih live zong in an thlah i live in ruak a rak humtu le hi bantuk ngaihchiatnak a hrawmmi nulepa ulunau vialte nan dihlak cung zongah kan i lawm. Thaizing zong program zapi te live in thlah ṭhan a si lai ti zong kha hika hmun zong hin hun thanh ṭhan kan duh. Cu vial cu lunglawmhnak le cun thawngthanhmi kan ngaih khawh tawk siseh law nan zapi te cungah ka lawm. Tlang a chuak cer lian e ni nu te khi zo hman zanlei ah a liam ṭhan e. Tlang cung chokhlei senhri bingbar par dawh hna zong e an ziam i an ṭil e. An ni le thla phak cun an luat kho hrim lo e Bawipa i ser cia cia cu. Hi vawlei minung zong thihnak caan a tin cun a zamtak kho kan um lo. Bawipa caan i hrikhia ni a tlin ni ahcun zawt le fah zong tor loin micheu cu ei an thi i an nunnak a liam i pangpar bang an ṭil e. Micheu cu e vanlawng, tilawng le maw tlanglawng, motor cung zong an thi. Nihin kan nunnak le thaizing kan sining zong hnabei in lengmi kan si. Kan duh zong duh lo zongah nikhat cu kan thi te lai. Kan sian le sian lo zongah ṭhannak caan cu kan phan lai. Mirum zong an luat lo, mifim zong an thi lai. Ani le caan aa tin cu. Kum 70 le maw, kum 80 chung te lawng kan khua tlawnnak ram vawlei. caan sau hmang loin micheu thihnak than mual a liam tangmi an um micheu sung zatlak an tong micheu hna cu bawi le uktu dirhmun sang ah chikkhat cu an phan nain micheu cu an thihnak micheu cu tlang an tum duhtlin lonak ram vawlei. Kan duh zong duh lo zongah nikhat cu kan thi te lai. Kan sian le sian lo zongah ṭhannak caan cu kan phan lai. Mirum zong an luat lo, mifim zong an thi lai. Ani le caan aa tlin cun kum 70 le maw kum 90 chung te lawng kan khualtlawnnak ram vawlei. Chiatser cia i vawlei ram kan len lio ah hin zawtnak le mufahnak nih innchungkhar kip fu in a kan pon dih tawn e micheu nunnak tiang a liam. Nihin ah i nu le va lungkhat in kan leng thaizing ah ziami kan tam. Nihin ah u le nau thaizing ah thihnak nih thennak ram vawlei a si. Kan duh zong duh lo zongah nikhat cu kan thi te lai. Kan sian le sian lo zongah ṭhannak caan cu kan phan lai. Mirum zong an luat lo, mifim zong an thi lai. Ani le caan aa tlin cun kum 70 le maw kum 80 chung te lawng kan khualtlawnnak ram vawlei. Jesuh chimcia bia bang ralring tein um u, ani le caan tlin hlan ah. Mei an zi nan rawn cia le maw tim cia tein hi vawlei caan hmang u sih. Mifir le damiah bang a rat hlan le velngei nakin kha a khar hlan ah. Thihnak lampi nunnak van van thu si. Kan duh zong duh lo zongah nikhat cu kan thi te lai. Kan sian le sian lo zongah ṭhannak caan cu kan phan lai. Mirum zong an luat lo, mifim zong an thi lai. Ani le caan aa din cun kum 70 le maw kum 90 chung te lawng kan khualtlawnnak ram vawlei. Tuzan zan caan ah kannih ngaihchiat mitthlitlak a tuartu innchungkhar khar hnemtu dingah a rak kan hnemtu nan zapi te nan dihlak cungah Bawipa Pathian nih thluachuah in pe hna seh ti kha a hmasa bik ah ka chim hmasat. I innchungkhar khar lei biachim a si caah kan bulletin te zongah khan nan hmu ko lai nain kan min ah khan kei hi an fapa fapa fale lakah minung panganak Pu Ngun Ṭha Lian timi te kha ka si ti kha keimah tein vai ah a tang zongah khan a cung zong khan pa min tete kha pathum kan um caah khan a lai an fapa lakah a lai ka si Pu Ngun Ṭha Lian ka si ti kha theihternak te ka van tuah ta duh. I ka pa nih A kan kaltak ning le a damlonak kong le te kha tlawmte lawng ka rak chim lai. Ka pa nih hin 2017 ah khan hnuhdawhnak hnuhdawh hnuhdawh zawtnak in sizung ah a rak um i kha khan zan hra chung ka pa he San Francisco ah khin Cuticun kan rak i cawng. Cu hnu ah a hong dam ṭha i sibawi te nih khan sii ṭha ṭha phunphun an pek i saupi a hong dam i kum 2000 le kum 18 chung kha dam 2019 chungah khan voikhat kan kal ṭhan. E, cucun zan thum kan riak. Ca a si kha an pekmi kha si an pekmi kha 250 500 ti khan an hon kaih piak i a si tha te kha a ṭhawng. Sizung in kan ṭum kan ṭhawng. Thong hnih le kum 20 ah hin kum 20 cu nizan ti ni te si Christmas a thaizing ah khan si. Hika khan sizung ah a phan ṭhan. I cu a phanhnak sizung a phanh len konak a ruangpi zong cu a zawtnak hnuhdawhnak te a rak ngeimi zawtnak te khan kan phan lengmang mi kha si zeidang zawtnak si loin e kum 2020 December ni 26 khan San Francisco ah kan kal i zan hnih a riak i kha khan a ṭha ko an ti i si a si dinmi lakah khan a ṭhawng bik cangmi thongkhat tha thongkhat nak cung tha kha a um ti lo a si din ding ah khan e thongkhat tha an pek i kha khan cun sibawi te nih a hlan bantuk tein a ṭhawng ko lai nan pa hi cucaah cun hnangam tein va um ko u a ṭha ko lai an ti inn ah kan ṭin i cu kan ṭin dih hnu ah cun inn kan phanh hnu in lungfim huaha lo in a um cang i a lungfim che a fim lo che kha si rawl ei tidin te hna zong tuhchom a kaa chungah khan dinh chom darkeu in dinh chom te hna dirhmun kha kan hong phan. E February tu atu thla February thla ni khat ah khan a zei si paoh ah hiti a si hin a si kho lo e mei ah sizung ah von i panh ṭhan ko u law ti kha kan von ruat te sizung ah khan February thla ni khat khan kan von kalpi ṭhan i zan hnih a riak. Zan hnih a riak i cucun ṭha tein sibawi te nih an kan check piak. E, an hmuhmi cu hmuh dawh mi zawtnak a ngeihmi kha cu a si kha a din lengmang ko caah khan zeihmanh a poinak a um lo. Pakhat te cu a lu ah a thluak ah hnai kan ti lai maw ti kan ti lai maw e, infection a lut an ti. Kha kha kuh ding ah khan zohkhet conghhramh ding ah khan a tha a zaang ka pa a tha a zaang nih khan a phanh ding si ti lo caah mino deuh siseh law cu kan lakpiak khawh hnga ding khi a si ko nain a kum le a khua le a tha a zaang nih a phanh ti ding a si lo caah fale nanmah nawl siseh law a fale nanmah nawl siseh law sizung ah hitihin i cawng cawngh dingah nan ti sile nanmah nawl inn ah ṭin u selaw nan ti sile nanmah nawl ti kha doctor te nih khan a kan ti. Cucun a zei si paoh ah sizung cawngh zongah a zei hlei kha ti zong a ding kho ti lo, rawl zong a ei kho ti lo. Cule a thluak lei i infection si kuhpiak ding zongah khan a thi than i a chei ding a si ti lo tikah khan inn ah i ṭin ko seh kan ti. Inn ah kan ṭin. Cawn ni thum cawn ni thum ni kan ṭin i cawn ni li ni ninga ni ni hnih ninga ni zan ṭim leilei nazi 12 le minute 40 hrawng ah zarhte zing ka ti lai i zarhte zing ah khan hi vawleicung nunnak in a kan liam tak ti kha cu he cun ka pa he a dam lonak he konglam tawite ka van chim duh. I hika hin kan dam lo caan zongah sizung kan um caan zongah inn kan ṭin hnu a si zongah Khrihfabu in siseh hika Indiana hawikom dawt kadang Khrihfabu tete an si zongah theihhngalh tete chung hawikom dawt nih thla nan rak kan campiak hi kan i lawm tuk. I damnak le nunnak zong a zeizong vialte hi Pathian kut a si caah ka pa nih February ni ruk zingka a kan kaltak tikah hin hi vawlei cung sining in cun kan ngaih a chia ngaingai sihmanhsehlaw zumtu kan si caah kan i ruahchanmi cu vancung khua kha a si ko caah khan vancung khua tu ah ka pa tu nih hin a kan vai ah a rak kal chung i kannih a fale le hika a tangmi ka nu a nupi tu le fa vialte zong hi ni khat khat ah a sinah a kal ding ṭhiamṭhiam khi kan si ko timi khi kanmah le kanmah thazaang kan i peknak khi a si. Cu chungah tawi tein van chim ka duhmi cu kei hi vai ah a ka theimi zong nan um pah men lai ti ka zum. Ka rianṭuanṭi hawi bal kei hi miphun dang ngaite ka si. Biachim zong khi a thiam tuk lo, a thiam lomi ka si. I ka khuaruah zong hi phun dang. I tu tuni zong ah hin hika pulpit cung hin bia ka chim tik zongah ka chim sualmi, ka rel sualmi, ka thiam lonak a um si le a ngaitu vialte nan dihlak tu nih khan biachim a thiam lo ruangah si ti kha rak ka ruahpiak thiam hram te u ti kha ka van in nawl duh fawn hna. Ka pa hi ka van chim duhmi cu kei hi kan thih hnu te hna hi ṭhatnak kong chim lengmang hi a duhmi phun ka si lo. Mah cucu milong milungkhawng ngaite ka si. Kan nun lio tu hin kan ṭhatnak hi chim mu selaw cun kan i dawtnak zong hi lang selaw kan nun lio tu ah hin i chim ko usih khakha khi pumpak i porhlawtnak tu khin chim loin i a sining te khin chim ko usih law e ti hi kai ka kalpi mi a si caah tuzan zan caan zong ah hin ka pa konglam kha tampi ka rak chim lai lo. E pakhat te chim ka duhmi belte cu zeidah a si ti si ahcun ka nu le ka pa nih hin kan ngakchiat lio te hin kan khua Malsawm khua ah hin nithum zan niruk zan zarhpi zan ti hi thlacamnak hi an rak kan tuahpiak an rak kan tuahpi lengmang tawn i cu ah cun kan hnathlam te a cuangmi kan ngakchiat deuh lio kha cu zei an chim zong kan thei lo tlawmpal kan hong upat hnu khan cun an chimmi tete kha kan theih mi hi hnih khat tete hi kan i chingchiahmi hnih khat tete kha a um. Cu chungah hin kei nih ka duh tukmi cu zeidah si ti si ahcun dawtnak ti hi an chim zungzalmi si. Dawtnak hi hiti ruah ahcun vei ah vawlei lei in i dawtnak zong a um lai. Thlarau lei i dawtnak zong um lai. A phunphun dawtnak phun hi a tampi a ummi chungah hin zeidah an kan chip an kan cawnpiak bik ti si ahcun ka pa nih kan ngakchiat lio in a kan kaltak tiang ka nu a si zongah an kan chimhmi cu zeidah a si cun dawtnak kha kan in thihtak hna sual a si zongah nanmah unau nan ṭafar rual daw tein nan ron nun lai, nan i si lai lo, nan ron i daw zungzal lai timi kha bia an kan cah takmi si. I cucu fale nih cun kan va tuah khawh ding dirhmun cu a si lo nain i ka pa hi dawtnak hi a duh tukmi a si caah keimah in ka u le in ka nau le tiang a hniang bik tiang keimah kaa theih kaan ka pa nih hin voi khat taktak hmanh aw hrang in a kan ti bal lo. A ho ka far le zong a ti bal hna lo, keimah zong a ka ti bal lo, ka nau le zong a ti bal hna lo. Cucu khuaruahhar taktak khi a si i mithmai chia zong in a um bal lo. Cucu pakhat te cu van chim tak ka duhmi a si i Hiti von chim ahcun mah le pa le mah le nu cu an rak ṭha dih cio i hiti chim ahcun asinain ka pa i a nunnak hi ka zoh tik si ahcun a mak lawlaw ti khin hika hmun hin ka chim duh. Zeicahdah ti si ahcun hi tluk i amah cu cathiam zong a si lo, catang ngei zong a si lo nain fale a rak kan dawt tuk ning hi khuaruahhar khi si. Cucaah cun ka pa hi ka hmun te zong hin upat ka pek i a kan kaltak tiang ah hin dawtnak kong lawng te a kan chimmi si caah hika hin a tang rihmi fale zong nih hin dawtnak hi ngei kho usih ti kha ka van chim duhmi a si. Culawng si loin ka nu hika hin ka nu a tang i a nun lio si caah atu nai ka chim bantuk khan kei cu thih hnu i khi ṭhatnak kong chim kha a duhmi ka si lo. Cucan ka nu a nun lio te hin atu hin ka chim. Ka nu zong nih a kan dawt tuk caah a kan hrin in atu tiang tuzan tiang na fale na kan dawt i Hmur ka fak zong in zeiti hmanh na kan ti bal lo, na kan sik bal lo, na kan cak bal lo. Hi tluk in nu ṭha le nu ṭha kan nu ṭha kan nin ngeihmi hi upat lo awkah na ṭhat lo. Cucaah cun na nun lio te a si caah hika hmun hin kei nih upatnak ka kan pek. I na kan thihtak hnu zongah chim kha kei cu vai ah ka duhmi a si ti lo ca khan na kan nunpi lio te ah fale nan rak kan cawnpiak ning le nan kan dawt ning kha a lang chinchin timi kha ka nu zong hika hmun te hin ka nu zong upatnak ka kan pek. Cu, cu vial cu si ko sehlaw a donghnak ah Thlacam cahnak lei te ah tawite ka van kal tak lai i hika hin ka pa nih a kan kaltak hnu ah ka nu zong ṭhawng ngai in a um i fale hmanh nih kan tluk lo. I a pum a taksa cu a ṭhawng lai lo nain hmanhsehlaw a thinlung chungah Pathian nih ṭhawnnak a pek i atu tiang lungṭhawng tein i a kan umpi kho, a kan ṭhutdirpi kho caah Bawipa sinah kan lung a lawm. A tang rihmi caan zongah hin Bawipa nih umpi rih seh law lamhruai rih ko seh. Ka nu caah hin thla kan campi rih u ti kha ka duh. Pakhatnak, a pahnihnak ah kan u pa i kan upa bik khi Australia a um i cucu Pu Tluang Za Kom ti a si. Tluang, Tluang Za Kom tlengpa ti a simi kha Australia ka u a um i a cuca te zong cun thla rak kan campiak law ti kha chim ka duh. Cun ka far, kan far Hniarfam timi kha Hakha amah te lawng Hakha um i khate zong kha annih kha mah te lawng khuasa an si i unau he hmunkhat khuasa lo an si caah hleice tein thla rak kan campiak chih u an caah khan inntuar an rak thiam nakhnga ti kha thlacam ca ka van duh. Cun ka pa i A nau a zin te Pu Man Hrang timi kha Hmawbi, Rangkun Hmawbi ummi a si i atu hi upa ngai ve cang. I a lung a fim, a thazaang zong a ṭhawng ngai rih. I kha zong kha vei ah upat lei kan ti cu a tuar har ngaingai. Kha ca khan ka pa i a tantakmi a nau, a nau, a nau hniang te, a nau zin, Pu Man Hrang ca khan hleice te zong in thla rak kan campiak u ti kha ka duh. Cun a donghnak ah thaizing zongah tluang te le dam tein a karlak ah zeihmanh thawngpang chia kan thei lo tein thaizing zongah ka pa a hnu bik thlan hmun tiang zongah kan kal khawh nakhnga nikhua siseh khuacaan siseh Indi khuachung hrimhrim in thih le loh le zeidang ngaihchiat kan ton hraw nak hnga lo ca zong kha thlacamnak rak kan bawm law ti kha ka duh. Nan zapi te cungah lunglawmhnak ka ngei. Kei hi ka hal lo mi nan um so la khan san tial hlan nu ka si. A fan a fale lak ah nu ah a hniang bik ka si timi te kha keimah le keimah kha ka van in theihter duh hna. Ka ṭa nih khan tunai ah khan a van chim ko nain keimah zong lawmhnak bia te khi van chim lo ka um kho lo e. Tuzaan kan ngaihchiatnak ah a rak kan hrawmtu online siseh, hi tluk khuasik lak le hawrha lak ah mi pumpak tein hika ah mi tampi kan in hmuhmi hna hi nan cungah keimah pumpak hrimhrim in kaa lawm tuk ti te kha van nolh ṭhan ka van duh. E, Tuzan caan ah hin ka pa kong ka chim lai tikah hin chim ding khi a tampi fale kan ca khin cun nain mah chungah cun keimah ka lung ummi te kha tlawmte khi kan hrawmh duhmi hna te khi um i mah te cu kan van chimh hna lai timi te khi ka duhnak si. Kan ngak kan ngakchiat in na tung patung kan si tiang a kan a kan cawnpiak zungzal mi cu tu ka ṭa nih chim bantuk khan dawtnak le toidor nun ngeih hi a si zungzal ko ka pa nih a rak kan cawnpiak zungzal mi ah khin maw kan ngakchiat lio kan ngakchok kan ngakchiat lio in nungak tlangval kan si lio ah ka pa nih pumhnak zarh fatin a rak kan tuahpi zungzal tawn i cu i a chimmi cu nan unau rual daw tein nan um zungzal lai hringtu nan nu nan dawt lai midang cungah dawtnak le toidor nun nan ngaih lai timi bia peng khi a chimmi cu a si. Keimah ka daw u ti hi a chimmi bia hi a um bal lo ka pa nih khin keimah ka daw u a ti bal lo nan nu nan rak dawt lai a ti peng midang cungah zawn dawtnak dawtnak thinlung nan ngeih lai timi khi zan fatin khi a kan a kan chimh pengmi khi a si. Kan lung a fim deuh hlan ahcun ka pa hi dawtnak kong le toidornak rumro hi a kan cawnpiak ti khin kan rak ruah tawn. Tlonlen kan duh lio a si, lengchuah kan duh lio a si. Cucun thla kan cam lai a kan ti ka pa cucu thlacam lengmang thlacam lengmang ti hin kan hei ti tawn. Dawtnak kong le toidornak nun rumro cu chimh lengmang cu ti khin ngakchiat thinlung khin mu kan rak ruah caan khi a rak tampi tawn. Cun zingka dei lo tein an, an tho i ka fale tikholhnak tiah um khat khin ti um nganpi khi kan ngei i mah ti um khat khin tikholhnak he ti hi zingka te hin a rak kan chiahpiak zungzal. Hiti ka chim tikah hin a ṭhu san lo ngaimi khi a lo ko lai nain kannih kan khua cun ti hi a rak har ngaimi khi si. Zingka a tho deuh hmasatmi lawnglawng ti khi an rak co khawhmi khi a rak si ruangah ka chim duhnak khi a si. I a har ngaimi a si caah cun zan ih lai fatin ah hin nan kut le nan ke le nan hmai nan i phiah zungzal lai ti hin a kan ti lengmang. Cucu khuasik lak le vei zongah ka pa hi kut le ke le hmai phiah dih hnu i hi a kan fial lengmang ha ti khin kan ai te hna khi a rak puang tawn. Cu lio zongah cun cu lio zongah cun ka pa hi mi kut ke ṭawl fial zungzal tiin kan rak kan rak ruah i kan caan tampi khi maw kan rak zai zungzal tawn. Cun ka pa hi chungkhar i rawl i ei tak timi khi a duh bak lomi khi si. Rawl i ei tak timi khi a duh bak lomi khi a si. Pakhat khat ka ṭa maw ka u maw leng an chuah zongah khin an ṭin hlan lo hi kan rawl zong hi a dai dih cang. Ka pa ma cu kan ei cang lo ma kan paw ṭam kan ti zongah khin na u ṭin rih lo na ṭa ṭin rih lo ti khin a kan ti peng i kan rawl a daihpi tiang zong khi a kan hahpi tu ka pa khi a si. Cun kan ei duh hnga lomi rawl paohpaoh khi kan ei duh ti hnga lomi rawl paohpaoh Laitlang lei cun rawl kan chuan tikah khin a dak mi te hna kan um cu mu ma a dak mi te hna khi keimah nih ka duh bik a kan ti cu. Ka pa mi cu a thaw la lo mi hi cu a ṭha mi zong si ti ṭung lo kan ti ti khin anih cu mah mah zawn te hi ka duh bik kan ti. Mah kha a duh bik khi a rak si lem lai lo. Ka ruah tikah khin a duh bik khi a rak si lem lai lo. Nan a rak kan dawt tuk i a nun can ziaza tein langhter khi a kan duhnak khi a si lai timi te khi ka ruah zungzal tawn. Cun ka pa hi kanmah kan van i hngalh sin in a kan liamtak lai zan tiang ah khin zeitik hmanh ah a kan si bal lo. Sik cu chim hlah, sik cu chim lo. A mithmai chia hrimhrim zong khin a kan zoh hi ka pa ka thei bal lo. Mati ka ti tikah khin phundang piang nan hei rel lai nain ka pa khi miphun dang hrimhrim a rak sinak khi fale kan caah cun Pathian nih hin phundang te a rak sermi khi ka lawhter pengmi khi si. Calawng sarih hlah ka nu le ka pa hi i porhlawt khi si lo i maw ka nu le ka pa hi zeitik mata hi an i sik khi kan hmu bal bak hna lo. I sik cu chim hoi lo in bia a pen te nih al zong kan thei bal lo. Ma cu ka kharuah khi a har ngai mi khi si. E zan kan i kar te hna khi an i si ha maw zan kan i kar ah khin a bia an i al hnga maw kan ti ah khin le ka dang nganpi khi kan ngei kan inn ah cun ka dang nganpi khi kan ngei i mah ka dang cu hmun khat te khin i ṭi mi khi kan sin hna zei kar ah khin an i sik caan zong khi um lo an i an i sik cun kan thei lai cu mah ti khin si pakhat mat khi kan rak thei bal hna lo an i sik na cak mi le bia ka khat te an i al mi zong hmai chia in ma cu cu ti i an i cak mi zong hi kan hmu bal hna lo cu ka khuaruah har mi pakhat te khi a si fawn. Ka pa ka ti tikah khin ka nu zong hi aa tel chih pengmi si. Ka nu cu a nun rih caah ka nu kong kha ka chim lomi si. Ka pa deuh khan ka von kal bia khi si. Ka nu le ka pa kha an si pengmi khi si. I ka pa, ka nu le ka pa an nunning ka zoh tikah khin zumh a har ngai ṭung i a hmaanmi thil khi a si fawn. An dirhmun le an nuncan te ka chimmi pawl hi zumh khi a har ngai nain a hmaanmi thil khi a si fawn timi ka van chim ka duh. Ka pa cawnpiaknak bia le ka pa a nuncan hmanmi vialte chungah hin a sasawh te khi a lo ṭung nain zulh a har ngaimi khi le nunnak ah i ngaihmi a har cemmi a si caah khin hika i zumtu vialte kan ca zongah hin a ṭhahnem a ṭhahnem men lai ti ka ruah caah khan ka saherh bia te kha ka chimmi cu a si. Cun vawlei mi kan si kan si rih caah ka pa nih a kan liamtak ah hin kan ngaih cu a chia, kan ṭap ko. Kan mitthli a tla ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan dawtnak kum 90 le kum hnih tiang ka pa ti auh khawhnak caan a kan hlatmi ruah ah le zumtu zapi te nan kan dawtnak vialte kan ruah ah hin kan mitthli khi a tla ngam ding kan si lo kannih chungkhar hi a tla ngam ding kan si lo. Nanmah nan zawnruahnak thawng in kan tha ṭhawng, kan, kan lung kan lung a ṭhawng ko ti te kha kan chim duh hna. Cu lawng si loin chim ka duh rihmi cu hika hin uh, nu a ngei i pa a ngei rihmi kan si ahcun an nun chung caan tawite ah hin lung um lo tein le lungdiriam tein i dawt khawh i zuam cio hna usalaw hi bantuk caan ngaihchiatnak kan ton caan ko ah hin hnemtu ṭha bik khi le kan i lungsaknak caah a kan bawmchantu ṭha bik bak khi a rak si timi khi zong hi van chim ka duhmi khi a si fawn. Cun ka hei chim rih ko lai. Keimah hi kan hmet kan kan chuah ka tein ka hei ti ko lai kan chuah ka tein innchung ka ngaih tiang Fanu kan ngeih tiang zongah khin ka nu le ka pa sinah um thu a dirmi kan si. Tikah khin a pa hi Malaysia a kal a kal tikah khin a rak kan auh tikah ka nu le ka pa maw ka kal tak deuh hna lai kan pa maw timi khi a ṭhen awk khin ka thiam bak lo ka rak thiam lo sanate khan a zei si zongah chungkhar cu chungkhar kan si i kal kan hauh ko cu ta te khan kan rak kal ka fanu te he khan kan kal e Malaysia kan phan Malaysia kan phan in US Pathian dawtnak thawng 2007 ah kan phan i mah cucun khua ka rak ruahmi cu ka nu le nu le pa thih tak timi hi ka ṭih tuk mi khi ka si a ṭih tuk an ṭih cio ko lai nain keimah ka ṭih dan khi ka hei chim i a ṭih tuk mi khi ka si tikah khin ka nu le ka pa hi ka mit hmuhnak ah hin maw hei hei thi hna seh law asilole ka mit hmuh lonak khin hei thi hna seh law zei hawi khi dah a in awk hin a har deuh hnga timi khi ka chat kho lo ka chat kho bal lo i a donghnak i ka hei ruahmi pakhat cu ka nu le ka pa hi American hei ra ve hna seh law rian kan ṭuan lai kan te kan fa zong na hei kan ngap piak lai i kan kan hmuhmi tangka te zong in an ei din awk te zong kan hei piak ve hna lai i nuam tein kan hei nung ha timi te khi ka hei ruat tawn. Mah ka ruah ceu bantuk te cun ruah lo piin Malay ah khan an van kal. An van kal tikah US kha an van phan. Ei Bawipa ka thlacamnak a tlin ṭung ka ti. Mah kha khan kan van um i US an hei phanh tu khan cun ei din te hna zong an ei kho ti lo. Tirawl ṭha ṭha kan saduh thah e kan ti len mi zong tampi an ei kho ti lo. Asinain ka cinat kan i cinat fale nih khan Cucun ka pa a van dam lo ka ṭa nih a chim bantuk khan a van dam lo ah hin atu hi a vei thumnak si rua a vei khatnak a dam lo ah hin ka thinphang tuk Bawipa ka pa hi nunnak damnak kan pek piak rih ko kum nga ruk te zong hi van um rih seh US ah hin tikhin ka rak hal keimah ka thlacamnak ka rak hal i Bawipa dawtnak thawngin nunnak damnak cu a han hmu ṭhan. A voi hnihnak kha aa tuah ṭhan. Aa tuah ṭhan i Bawipa zaangfahnak tein damnak kan pek piak rih ka pa hi tihin thla ka rak cam ṭhan. Ka pa hi thla hnih thla thum te zong hi cok ka duh rih dakaw tihin thla ka rak cam. Ruah lo tin ka pa cu a hong a hong ṭha ṭhan. Kaa lawmh tuk ning hi kaa lawmh tuk ning hi khi khuaruahhar khi si. A voi thumnak a si zongah Bawipa ni na khat cu ka pa hi na sinah a phan te lai. Ni na khat cu na, la, na lak te lai tikah hi na lak hlan nangmah sin a phanh hlan te ah hin lungṭhawnnak kan pe. Na fale na tu le na nupi le kan dihlak lungṭhawnnak kan pe. Lungṭhawnnak na kan pek lo a si ahcun ka pa nih kan kaltak ni ah hin kan in khawh lai lo dakaw. Zohchian kan um lai dakaw timi thla ka rak cam. Ka rak cam i Bawipa dawtnak thawngin atu ni zan ti nih ka pa nih kan liam tak hmanh seh law a nun chung a za cikcek in ka pa hi a dawmi lawng te kan si. Ngaihchihnak a pen te hmanh a ngeimi kan um lo. Kan i lungsi dih. Cucun hnangamnak kan hal bantukin atu ah hin vawlei mi kan si kan ngaihchia kan ṭap ko nain kan lung a ṭhawng. Nanmah dawtnak thawng zong a si, Bawipa dawtnak thawng zong a si. Lungṭhawng tein kan um ko timi te kha van chim tak ka duhmi si. E a donghnak i thlacam cah cu ka ṭa nih khan a chim bantuk in thaizing a hleice in kan nikhua caan te hi a kih lio te a si. Mah zong ah hin tluang tein nikhua nih a kan dawt i tluang tein kan survey zong a dih kho nak hnga te kha thla kan campiak u ti ka duh. Cucun a hleice in ka nu zong hi thazaang a der ngaimi a si. Cu chapchap keimah zong hi a dam kami te khi ka si. Thla thlapa thla thum thla li chung khi a zawmi ka si tikah lam hmat ṭhiṭha a kal kho lomi ka si. Thaizing te hna zong ṭha tein zeihmat tuzan zongah thadihnak zaangbatnak damlonak um lo tein kan chungkhar dihlak tein kan phanh i ka pa kan thlah khawh nakhnga ca ding te zongah khan van kan tet piak te u law ti te kha donghnak ah chim ka duhmi si. Ka lawm tuk hringhran. Tuzaan caan ah hi bantuk in a donghnak bik zaan kan ti lai cu a kan hringtu kan pu kan pa nih hi vawleicung nunnak in a kan liamtak tikah chungkhar tu le fa Khuaci kan muih lio caan a si. Van kan zoh a sang, vawlei kan zoh a pit. Sihmanhsehlaw Pathian nih kan pu hi chansaunak a pek i kum 92 chung damnak, ṭhawnnak a pek caah kan pu hi mi thluachuak a si timi hi atu le a fale nih kan ruah i kan van a ṭha hringhran. Sihmanhsehlaw vawlei a si caah kan pu hi 92 tiang kan nunpi hmanh sehlaw kan siang hrimhrim lo, a chan hi a tawi tuk ko rua ti hi tu le fale nih kan sian lo tuk ruangin kan thinlung chungah nihin tiang hi a caam zungzalmi a si. Ti te kha van chim tak hmasa ka duh. Kan pu le kan nu zong nih khan lunglawmhnak le thil dangdang te zong kha an vun chim cang ko na tein tuzaan caan ah caan tawi te atu dirhmun in kan pu upat pek can te ah hika te i vun dir ve lo kha ka siarem lo caah ka vun dir ve nak a si ti te kha vun chim ta ka duh. Kan i pehtlaihnak hi atu i a kan liamtakmi kan pu i a fanu a hniang a va an pa hei ka si timi te kha kan i pehtlaihnak te zong kha a kan thei lomi nan um sual ah vun chim tak hmasa ka duh. Kan nu he hin kum 2000 ah kan i um i 2000 ah kan i um le cangka te hin kan pi le kan pu le sin te ah a ummi a ṭhumi kan si. An fanu vale lak ah hin santlai lo bik ka si. Kan pi le kan pu le sin te i a sau bik a ummi cu tu le lak ah hin keimah le ka chungkhar hi kan si men lai ti hi ka thinlung chungah hin a um. Cuticun annih kan pu le hi dumhau te an caw i Hmawbi Rengkun ah cuka te cun an um i anmah sin te ah cun khua kan sa, kan ṭhu kan dir. Fanu te kan vun ngeih i a min ah San Ṭial Hlan a si. Kan fanu te zong hi kan pi a kut tein Hmawbi ah a chuakmi te a si. Cuticun anmah cawmmi kan pu nih i zohkhenhmi, kilvenmi te chungkhar kha kan rak si. Malaysia tlunkal tete kha a vun bawt tikah a zeikhom hmanh si ah pawcawmnak caah ka kal bia ṭha ko ti khan kum 2001 ah Malaysia ka kal. Kum ruk kum sarih Malaysia ah ka um ka ṭhu. Khuachung vialte ka fanu Sanṭial Hlan le kan nu a cawmtu, a zohkhenhtu cu ka ngaithiam. Kan dawtmi, kan upatmi, kan sian lomi kan pu hi a si. Hi chung vialte an rak zohkhenh hna, an rak cawm hna. Cuti cun a zeikhom hmanh si ah i au ve ko seh ti khan ka ti i cute cu Malaysia ah ka sin te an rak phan. An nufa tein Malaysia thlakua thlahra chung an um hnu ah America ram te ah kan nu nih chim cang bantukin 2007 ah kan phan. Pathian nih khua a khan kan ti lai cu kan pi le kan pu le he kan i hmu kho ti lai lo tiah kan ruah nain ruah lo pi in a tawinak in kan sin te America an rak phan ve. America an phanh hnu tiang zong ah hin kei le ka nupi le ka fale hi Sycamore apartment te ah kan um lio a si i cuka hmun kan um chung zong ah cun serem lo ngai in an um ko na tein an tu le zawn ruah ah kan sin te ah hin an ṭhu an dir. Pawcawmnak ca rianṭuan kan si tikah a nufa sip a ṭuan, kei second sip ka ṭuan. A karlak nazi pakhat pahnih chung kan fanu te kha zohkhenh a hauh tikah a zeikhom hmanh si ah nan sin te ah kan um ko lai. Kan tu te a riangvai i chiah cu a si kho lo. Puaksan kan tlaih ti lo zongah, cawisan kan tlaih ti lo zongah kan mit te tal in kan zoh lai tiah an ti i cute cun hika America an phanh hnu tiang zong hi kanmah kan sin te ah a ṭhu a dirmi, A kan zohkhenhmi thlaza a kan campiaktu, thluachuah vanluh a kan halpiaktu zungzal kan pi le kan pu le an si timi te kha vun chim tak ka duh. Hi chung vialte hmunkhat te ah kan um kan ṭhutṭi, khua kan sakṭi chung vialte ah kan pu a nunnak i keimah zong nih ka duh bik mi le kan pu le kan nu zong nih a chim cang bantukin caan sau bik an sin te ah ummi le zohkhenhmi conghhramhmi kan si bantukin kan pu nih a duh bikmi cu chungkhar i dawt hi si ko. Dawtnak hi pakhatnak ah a chiahmi a si. Zeitluk in dah dawtnak a ngeih tiah cun kan pu hi cu kha vialte kan um chungah chungkhar he a mithmai chiat ka hmu bal lo. Hmurka chian a kan ti zong ka thei bal lo. Kan pekmi tu le fa nih ti le rawl te hi lunglawm tein ei a ding zungzalmi kan pu a si. Amah ca nakin innpa caah a siang deuhmi, amah ca nakin u a nau caah a siang deuhmi, amah ca nakin khuatlung mileng caah a siang deuhmi kan pu a si tikah atu le a fale hi kan van a ṭha hringhran timi hi ka hmuh i tuzaan caan hin ngaihchiatnak pinlei ah lunglawmhnak in kan khat ko timi te zong kha hun chim chih ka duh fawn. Hmawbi kan um chung vialte ah kan pu hi Kawl holh a thiammi a si lo. Sihmanhsehlaw Yakut Okatha Kawl nih an dawt, innpa sakthlang Kawl nih an dawt an tlaihchan. A ruang cu hmurka in a chim thiam lo nain a mithmai a tlang zungzal, a umtu hoiher kha a ṭhatnak kha a lang zungzal. Cucaah cun Kawl zong nih holh theih loin an dawt zungzal, an upat zungzal mi a si. Tuzaan caan ah hin kan pu nih a kan liam tak tikah hin kan ngaih a chia hringhran ko vawlei si caah. Sihmanhsehlaw hi bantukin Khrihfabu nih nan kan hnemhnak le nan kan intuarpinak hi chungkhar tu le fale kan ca cun kan thazaang ṭhawnnak bik a si ko timi te zong kha vun chim chih ka duh fawn. Cu tuzaan caan ah hin an chim cang bantukin atu ka pi te hi anih hi thazaang a der ngai ve mi si tikah amah ca te thlacamnak hi kan duh zungzal mi a si. Hi hnu pin lei zongah nan lungchung te kan philh hrimhrim hlah u. Ṭhawnnak a hmuh i chansaunak Bawipa nih a pek i chantlung te tu le fa caah thluachuah va nih a kan halpiaktu le a kan nunpitu ka pi a si khawh nakhnga zong kha nan thlacamnak kan herh zungzal ko ti kha hun chim ka duh. Cuahcun kan pu a ka neh te hi a ka neh dawh hi dawtnak a ngeihmi a ka neh dawh te hi atu a fale nih hin kan zul kho dih men lai lo, kan tlinh kho men lai lo sihmanhsehlaw hi te hi kan nunnak ah aa nunpimi le kan nun chung aa cinkenmi atu le fa kan si khawh nakhnga kha Pathian kut ah kan chanhpiak ko law ti vun chim chih ka duh fawn. Khrihfabu cu kan pi le kan pu le kan dihlak ca kan hram thok i nu le pa nan si bantukin kan caan a tang rihmi chung vialte zongah kan nu le kan pa nan si ko, nanmah kut kan si ko timi te kha tuzaan caan ah hika hmun ah kan pu a donghnak bik zaan upat pek ni ah amah upat can ah lunglawmhnak le nan sin te ah hun langhter ka duhmi a si. Tampi nan cung ka lawm. Kan dihlak thlacam hna usih. Dawtu Pathian, velngeitu kan Pa, kan ngaihchiat caan zongah na kan umpi i kan mitthli tlak caan zongah na kan umpi, kan mitthli na kan hnawh i kan lungkuainak hma vialte na kan na kan menpiak zungzal. Bawipa kan Pathian, Tuzan caan ah cu na kan dawtnak le Bawipa kan har caan, kan retheih caan, kan ke kan kuai i kan lung a dongh caan na kan umpinak cu a hlei in hringtu kan pa Pu Mang Hre hi vawlei nunnak in van nunnak i aa ṭhial minung kan holh in kan thi tiah kan tinak caan ah a hlei in Bawipa kan Pathian na kan umpinak a thar in Bawipa kan theih ṭhan caah a hlei in Bawipa na lawmhnak bia kan chim ṭhan ko. Bawipa kan Pathian tuzan caan ah kan pa hi nangmah nih Bawipa na dawt a fale hna na dawt hna a tule hna na dawt hna kannih dihlak zong Bawipa na kan dawt maw kan Pathian Bawipa na fapa hi vawlei ah 90 le kum hnih tiang nunnak thaw zong na hlanh kan Pathian Bawipa cu lawng si loin ngandamnak na pek i nun khuasaunak na pek sinah hin thluachuahnak phun zakip te zong Bawipa kan Pathian na pek i tu le fa ṭha zong Bawipa nangmah nih na pek i a nunnak a tuanbia chungah Bawipa tuanbia dawh ṭialtu zongah Bawipa nangmah nih na ser i a nunnak hmang in tuanbia dawh tampi na ṭial i maw kan Pathian Bawipa na bia chungah kan hmuhmi na biathiang chungah kan hmuhmi vawlei ah nannih cu vawlei ci te nan si lai vawlei ceunak nan si lai tiah na kan cah takmi vialte cu Bawipa kan Pathian hi hringtu kan pa nunnak chungah Bawipa tling te a langh zong kha kan hmuh i maw kan Pathian Bawipa a kong a lam kan ruah ṭhan tikah hin Bawipa kan Pathian dawtnak lawngte si caah na min thianghlim kan in thangṭhat ko. Tuzan caan ah Bawipa kan Pathian kan pa ca hin cun ser awk pakhat hmanh hi kan ngei lo. Lung awṭawm awk zong pakhat hmanh kan ngei lo. Bawipa kan Pathian nangmah sinah aa din cang tikah fiang tein kan zumh. Vawlei a nun i Bawipa a langhtermi nangmah zumtu ṭha a sinak, nangmah fa a sinak le Bawipa kan Pathian nangmah lamkaltu a sinak nih Bawipa tuzan caan ah na vancung pennak chung i van mithiang hna sin nangmah thangṭhattu i Bawipa na lak kha fiang te an langhter cang caah Bawipa kan Pathian a caah cun kan hna a ngam cikcek cang. Maw kan Pa kan Pathian sihmanhsehlaw kaltakmi a fale tu le hna caah Bawipa kan Pathian taksa in i ṭhennak hi a fah tuk caah kan Pa kan Pathian an caah thla kan campiak hna. Nang nih Bawipa thazaang pe hna, hnem hna, ṭhawnnak pe ko hna. Bawipa mitthli hnawh piak hna law an lungthin kuainak hma men piak hram ko hna. Vawlei ah kan hmu ṭhan te lo tiah Bawipa minung sinak in an ngaihchiatnak le an lungkuainak vialte kha Bawipa nangmah nih run hngalh piak hna law run hmuh piak hna law hi vialte hi Bawipa kan Pathian kan pa nih a duh piakmi hna le a cahmi hna le Bawipa a nunnak in a langhtermi vialte hna a hmurka in a chimhmi vialte hna le a cawnpiakmi vialte hna an i lak i amah bantukin an nun khawh ve nak hnga ding ca tuah Bawipa kan Pathian nangmah nih thazaang run pe hna law ni ni caan nih Bawipa a kong a lam kan chimmi vialte le fale zong nih Bawipa a thar in an hmuhmi le an ruahmi vialte zong kha Bawipa kan Pathian fanu fapa nunnak chungah nunter ṭhan rih ko. Pehzul tein Bawipa kan Pathian vawlei ah fanu fapa hna zong nangmah lamkaltu si ve hna seh law cucu an pa nih a duhpiakmi hna le an pu nih duhpiakmi hna a si kha Bawipa kan Pathian mi vialte nih a hngalmi le a theimi hi konglam aa hrawmmi vialte hna zong nih Bawipa kan Pathian thazaang kan i lak khawh cio nak lai zong nang nih Bawipa a ken i dawh hi thluachuahnak run pe ko a tuan biadawh thluachuahnak pe ko a zumhnak hi Bawipa kan dihlak caah thluachuahnak run pe ko tiah na sinah zaangfah kan in hal. Bawipa kan Pathian a konglam chim a nuam, a konglam ngaih a nuam, a tuanbia ngaih a nuam. Bawipa kan Pathian a nunning ngaih a nuam. Zeitluk in dah Bawipa kan Pathian fale mi van ṭha an si. A konglam theitu kan dihlak Bawipa zeitluk in dah mi van ṭha kan si. Bawipa kan Pathian nang nih kan dihlak zong Bawipa hi kan pa thawng hin thluachuahnak kan pe cio hram ko sawh. Maw kan pa kan Pathian tuzan caan ah hika Indiana police a ummi hna fale hna cu hmunkhat te i ummi an si caah Bawipa kan Pathian thlan i thlak hnu le i fimtawl dih hnu cun Bawipa kan Pathian lungsak lai i an tha zong a dam deuh lai. Bawipa kan Pathian sihmanhsehlaw lamhlat i ummi fale tu le ca a har lai. Kan pa thi kan pu thi tiah Bawipa kan Pathian an ti ko bu zongah a nung rih tiah an ruah lai. Bawipa kan Pathian an ca har lai, tuar har lai, caan a sau lai. Cucaah cun nangmah nih bawm hna law, umpi hna law, Australia ummi fale tu le an si ah, Hakha ummi tu le fale an si ah, Bawipa kan Pathian thazaang pe ko hna, ṭhawnnak pe ko hna, i lungsak khawhnak le Bawipa kan Pathian hi kan pa nih a kaltakmi a nun cawn khawhnak thazaang tu Bawipa hmu hna seh law, cui te cun Bawipa caan khat hnu caan khat nangmah thawng in teinak an hmuh khawh ve nakhnga lamhruai ko hna tiah na sinah Bawipa thla kan campiak hna. A thiangmi kan Pa kan Pathian, cu lawng si lo minung kan sinak ah Bawipa ṭha te i fimtawl khawh le thlan i thlak khawh le lungtling te i i vui khawh hna hi nangmah dawtnak le lamhruainak umpinak an si kha kan hngalh tawn i cucaah cun kan Pa kan Pathian hika America ram hna i Bawipa kan lu kan i phum ve hna hi khatale kap ah Bawipa kan Pathian kan khua kan ram a si lo i kan lungfahnak thil tampi um karlak um ko bu ah maw kan Pathian Bawipa ṭha tein kan i fimtawl khawhmi hna khi nangmah dawtnak lamhruainak umpinak thluachuahnak an si caah thaizing zongah cu vialte cu a langh ṭhan rih khawh nakhnga kan zaangfah hram law Bawipa nang nih kan umpi ṭhan rih law tluang tein service zong Bawipa kan tuah khawh hnu ah ṭha tein Bawipa kan Pathian thlanmual chung zongah nang nih lam na kan hruai ṭhan i hi bantuk Bawipa khuasik thla le Bawipa kiklak a si ko zongah nangmah umpinak thawngin lungtling tein Bawipa kan i fim khawhnak lai nang nih kan bawm law kan zaangfah hram ko. Cu vialte a tlin khawh tik zongah cun nangmah min thangthat in le Bawipa nangmah dawtnak rel in chungkhar zong nih thazaang ṭhawnnak kan hmailei ah kar an hlan khawh rih nakhnga nang nih Bawipa lam hon hruai hram ko hna. Maw kan Pa kan Pathian kan i lawm. Tuzan caan ah hi bantuk in kan pa kong ah Bawipa ngaihchiatnak kan i hrawm tiah kan ruah lio caan ah tuan biadawhnak kan thei i Bawipa kan Pathian thluachuahnak hna kan thei i nangmah dawtnak thil tampi kan pa nih a kan chiahtakmi kan theihmi vialte hi kan i hrawmnak hi Bawipa nangmah nih a dong ti lomi Laimi nun ah Bawipa kan Pathian hram na sihter i a theimi vialte hna nunnak chungah cawnpiaknak nganpi ah Bawipa na canter i Cuticun kan Pathian Bawipa nangmah ca nung khomi kan si khawh cio nak lai kan dihlak caah Bawipa nunzia a lungput a zumhnak a tuanbia thluachuahnak pe ko. Na kut thiang kan caan ta rihmi vialte zong ap ṭhan in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan zapi hmun kate dir in Pathian thangṭhatnak hla sa ṭi hna usih. Ninak in a ceu khua a um ko. Zumnak in a hnu a kan hmuh lai. Khi khin kanmah kan pa hngak len ko. Kan i umnak a ser lio dah ngai. Tu hnu ah tu ṭha ah kan ton lai a dawh tiva pawng ah. Tu hnu ah khua ṭha ah kan ton lai a dawh tiva pawng ah. Khi khua chung ah hla kan sa te lai. Nun nuam lawmnak hla ṭha a si lai. Zeitik hmanh kan thlarau ngaihchia hlah. Kan thabat lo ca din kan hau lo. Vancung ah um kan dawt kan Pa kha. Thangṭhatnak lungtho in kan pek lai. A kan dawtnak laksawng a pek ca. Amah lawng nih a kan lawmhter lai. Tuhnu ah khua ṭha ah kan ton lai aa dawh tiva pawng ah. Tuhnu ah khua ṭha ah kan ton lai aa dawh tiva pawng ah. Kan ngaihchiat lungkuai lio caan zongah kaltak loin a kan umpitu Bawipa a min thangṭhat um ko seh. Ngaihchiami hna le ngaihchiatnak rak hrawmpitu zumtu u le nau nan dihlak cungah Bawipa nih amah daihnak le hnangamnak in pe ko hna seh. Kan hnulei nikum ah ka ṭuanpi hawi, ka hawi zong a simi Pu Kep Ling nih mual a kan liamtak lio ah Houston lei ka um lio si i a ruak te hmanh ka hum kho lo. Ka siarem lo tuk. Tutan ah a kan kaltakmi kan pu Pu Mang Hre hi keimah nih ka kawh ning ahcun Chumling pu tiin ka kawh, a dang in ka thei lo. Cucaah Chumling pu a ruak cungah atu bantukin minung lei in hnemhnak biachim zong a thiam lomi hmurchum ka aa a simi pa kha Pathian bia in hnemhnak chim dingah chungkhar le Khrihfabu nih caan nan ka pek tikah hin keimah lei kam cun ka lung a tling ngaingai ka lawm. Sinain midang chim tluk zong in Pathian bia hi ka chim thiam ka chim kho men lai lo nain kan hmuh tawk tein ngaihchiami hna le chungkhar hna le hrawmpitu hna Pathian thaza bia in thazaang pek kan duhmi hna cu Thawngṭha bia Johan 11 a hme 25 in 27 hi le a hme 29 in 39 in 40 hi a karlak rel loin ka van rel lai. Jesuh nih cun a thawh i, Keimah hi thawhṭhannak le nunnak cu ka si. Kei mah a ka zummi paoh cu thi hmanh sehlaw a nung ṭhan lai. Zum, nunbu tein a ka zummi paoh cu zeitik hmanh ah thihnak a tong ti lai lo. Cucu na zum maw? tiah a ti. Martha nih cun a thawh i, Bawipa, Pathian Fapa Khrih na si ti kha ka zumh, tiah a ti. Jesuh nih thlanlung kha ṭhial u tiah a ti hna. Lazaruh i a farnu Martha nih Bawipa, nili a si cang i atu ahcun a nam a thu cang lai tiah a ti. Jesuh nih na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai tiah ka rak in ti lo maw tiah a ti. Bawipa nih bia kan rel bia kan dihlak caah thluachuah pe ko seh. Khrihfa nun kan timi hi a hramthok bakin a dongh tiang hi zumhnak i karhlan le nun a si. A hramthok in a dongh tiang hi zumtu hna nih hin Pathian hmaiah tlinni kan ngei hlei lo. Zumtu zapi van chim lo, nan Pathian rian an ṭuantu nan pastor te hmanh nih hin kan pianthar ka in kan thih tiang tlinni nikhat te hmanh kan ngei lo. Nain cu chung vialte cu zumhnak in hram kan thok i zumhnak in kar kan hlang i zumhnak in kan nung cuahmah. Zecaah zumhnak hi Khrihfa kan nunnak ah kan i thoknak a hram le a donghnak zong a si. Zeicahtiah Hebrew caṭialtu pa nih cun a ngal 11 a hme paruk ah zumhnak tel lo cun Pathian lung ton khawh a si lo a ti. Hi pa hna hi dinmi ka ngei lo nain ka zumhnak ruang te ah khan Bawipa hi a lung ka va ton khawh ceu khi a si. Cun Israel mi hna nih Bawi Jesuh kha bia an hal. Johan ngan paruk ah cuti si cu na kan cawnpiak lengmang tikah nan tuahmi dik lo e nan zumh ning nan kal ning a hmaan lo na kan ti lengmang a si cun Pathian nih tuah hna seh ti a kan duhmi te cu zeidah a si hnga? Pathian nih tuah hna seh ti a kan duhmi rian cu zeidah a si hnga tiah an hal tikah Bawi Jesuh nih Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna cu a thlahmi a fapa keimah zumh hi a si a ti. Thawhlawm thawhnak le siloah rumnak in ti siseh law Laimi khamhnak a caw kho ding kan um hnga lo. A thlahmi a fapa zumh kha Pathian duhnak a si caah tuchun ah kan dihlak le keimah zong hi kan van a ṭhatnak a si. Sinain zumh cu a fawite lo nain a har tuk. Voikhat cu Kawl lakah phung kan chim i phungki pa nih a ngaih zirziar ko. A ngaih ngaih i a donghnak ah bia kan hal. Anih nih cun pastor kan si zong a thei lo i daka hi kan ti ko. Daka do ယုံကြည်ခြင်းတစ်ခုတည်းနဲ့ကယ်တင်ခြင်းရမယ်ဆိုရင်အရန်လွယ်တယ်ငါလက်မခံဘူးအတင်း Hei zumh men ruangah kham kan si nan ti si ahcun a fawi tuk i ka zum kho lo a ti. A si cun tiah kan hawipa Tidim pa nih a hal. Phung phung kan chimmi Jesuh Khrih hi na zum kon maw a ti zum hlah a ti. A fawi tuk na ti nain zum cu a har taktak dakaw a ti. Holh awk ka thei lo. Zumh hi a fawi te lo nain a har tuk. Mithi kan pa Pu Hrang Nawl nih cun zumh timi hi a fianter i ka chim tikah mi tampi nan thei lo Thlantlang lei holh ma si hnga zeidek lun a si ti L U N lun mi tampi nan thei lo lun cu zeidah si an ka ti theo lun timi cu kan ngakchiat lio ah ram kan rak riak i kan pa le pawl he an rak kan dehcawh an rak kan hlen Pate, ra hmanh khi khi kai lian lian pa sinah khin tuzan i lakphak tisen he din dingah ṭheng ah ka phurh ti i vala va hal an ti. An tuah bak lomi khan kan hlen. Akchia kan ti cu an lih cu kan i lun, kan i zumh. Ka va kal le ka pa lian lian pa ka pa nih nih khan ṭheng ah ka phurh ti mi kha vala ti ka ti le an rak i thei diam cang dih kha cu. Vei ka pai per nih tlum lo le pei cung cung pa ka phurh tir cun ti cung cung pa sia kan va kal ka pa cung cung pa ma tin si kan ti a si lo e thang thang pa ka phurh tir an ti he ti an rak kan hel ti kha kha khik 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 te thi deng an rak ni cucu lunghrinnak um lo te i kan rak i zumhmi kha dehlun tiah an rak kan ti le Pu Hrang Nawl chimmi kha a hmaan ngai rua tiah ka ruah. Bawi Jesuh Khrih nih Lazaruh a thih i Bethany khua a phak tikah Martha nih khan khualeng ah a va don i Bawipa nangmah hi rak um law cu ka ṭapa hi a thi hnga lo a ti. Bawi Jesuh nih Ka caah cun a thih le a zawt le a nun le a dam kha ai khatmi si ko na lungre thei hlah. Keimah hi thawhṭhannak le nunnak cu ka si. Cucu na zum maw? A ti. Martha nih Bawi Jesuh nih a halmi cu keimah hi thawhṭhannak le nunnak ka si ti cu na zum maw tiah a ti nain Martha nih a lehmi cu ka zum a ti ngam lo. Ka zum ti ngam lo bakin zeitin dah a ti te cun ka ṭapa hi ni donghnak ni ahcun a tho ṭhan te lai ti zong ka theih i nangmah hi Pathian thlahmi Messiah cu na si tiah ka zumh a ti. Thawhṭhan le ṭhan lo kha zum ngam ti lo. Cucaah Bawi Jesuh nih a si ahcun thlan ah kan kal lai. Khoika dah nan vui tiah a ti. Cuka cun kan vui a ti an kal tikah Bawipa nih kha thlanlung kha van thawn tuah u a ti tikah Martha ṭhiamṭhiam nih tuan deuh ah thawhṭhannak le nunnak ka si ti a chimmi nu cucu na zum maw a timi nu nih khan Bawipa si kho ti lai lo kan a thihnak le kan vuinak zong nili a si cang i atu ahcun a nam cang lai ti duh hlah a ti. Bawipa nih Martha zeiruangah dah mah tin na zumh lo na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai tiah kan ti lo maw tiah a ti. Cucaah zumtu hna kan nunnak ah hin zumhnak in kan i thawk i zumhnak in kan nung i Korin kuat nih ah Paul nih zumhnak in kan nung mithmuh in kan nung lo a ti bantuk khan zumhnak in Khrihfa hna hi kan nun awkah Bawipa nih a kan duhpiakmi kan si. Zeiruangah tiah cun Lazaruh a thih bak ah khan Bawi Jesuh nih a zultu hna kha timi cu kan hawi Lazaruh hi ai hngilh tiah a ti. Minung nih a thi kan timi kha Pathian mithmuh ah ai hngilhmi te lawng a si caah hei tuak hmanh u. Ai hngilhmi va ṭhangh thamtham cu keimah hmanh nih pei ka tuah khawh cu. Nain Pathian caah cun minung ai hngilhmi minung nih va ṭhangh nakin a thimi thawhter kha Bawipa caah cun fawi deuh. Bawipa min thangṭhat um ko seh. A thimi thihter kha Bawipa caah har lo. Korin Khrihfabu nih cun thawhṭhannak an zum lo tikah minung hi thihnak a thawhṭhan tikah zei bantuk pum dah a ngeih lai, ai dawh lai maw dawh lo ti an buai tikah Bawi Jesuh nih nan va hrut ve, Paul nih nan va hrut ve. Thawhṭhan tikah cun khate khan a si ṭung lai lo tiah Korin 15 ah a timi hna kha a si. Zumhnak in thawk i zumhnak i an nun lo tikah Galati Khrihfabu hna kha zumhnak in nawlbia an va pial ṭhan tikah Paul nih maw Galati mihrut hna Pathian Thiang Thlarau nan hmuhmi hi nan zumhnak ruang maw nan hmuh asiloah nawlbia nan zulhnak ruangah dah a si? Ka khuaruah nan har zumhnak in a thawk hnuah zei ruangah dah nawlbia nan pial zumhnak khan peh ko u tiah Galati mi kha Paul nih a ti hna nak khi a si. Asiahcun zei ruangah dah zumh hi cu tluk cun a har? Zei ruangah dah zumtu hna kan caah zumh hi mah tluk cun a har? Pakhatnak, vawlei ah kan tonmi hi Pathian mit i zoh loin minung mit i kan zoh caah a si. Vawlei cung kan tonmi hi thlarau pedan i tah loin minung pedan i kan tah cawn tawn caah vawlei ah kan tonnak mi thil ah hin zumh timi hi kan i harh zungzalnak a si. Bawi Jesuh nih Martha kha a thihnak ni zeizat dah si tiah a hal lo. Bawi Jesuh ca cun nikhat a si zongah a poi lo. Nili a si zongah a poi lo. Zarhkhat a si zongah a poi lo. A liamcia kum thongkhat i thimi zong kha thawhṭhan ni thawhter dingah Bawi Jesuh ca piahtana si lo. Hallelujah. Kan Pathian cu leidip i sertu kan nunnak cu pei si cu. Martha tu nih cun vawlei pedan in a tah i Bawipa a thihnak hmanh nili si cang e, a thu cang lai e, a man cang lai e tiah a el peng a duh lo Nain Bawipa caah thihnak cu piahtana a si lo. Genesis 12 ah Pathian nih Abraham kha kawh i Abraham kal law miphun nganpi ah kan ser lai a ti. A ngan hlei nga vang phak tikah cun Pathian nih bia kamh i Abraham lengah chuak law vancung ah arfi ka rel tuah hna hnik zeizah dah an si na tefa cu khi tluk tom bak khin thluachuah kan pek lai a ti. Pathian nih hi bia a kam hin Abraham nih kum 20 le kum li a hngah i kum 20 le kum li nak ah a nupi Sarah cu fa pawi i kum 100 a tlin ah Isaac an ngeih. Sinain a nupi tu cu kum 60 le kum li hrawng a si ah hin Pathian nih bia a kamh hi si i Sarah kum 90 a si ah fapa an ngeih. Zumhnak ah kan pa kan timi Abraham hmanh hi vawlei pedan in a nupi kha a tah tikah a dongh tiangin a zum kho lo. A nupi zong nih ai zoh tikah a zum kho lo. Zeiruangah vawlei tahnak i tah ahcun Sarah kha zei ka van ti hnga double in a cing cin hnih in a cing. Zeiruangah nu phung a rak hngalh khawh lio i fa a pawi khawh lio hmanh ah khan a cingmi si caah fa a rak pawi bal lo. Cin khatnak. A cinnak pahnihnak cu atu cu a thi dong cang. Fa ngei kho, fa pawi kho ding a si ti lo. Cin hnihnak. Mizo evangelist pa le bang nih cun Sarah hi cin thum in a cing a ti. Zeitin ti tikah a kha khan an lung a dong cang i cucu pathumnak si ti. Minung tahnak in zeitin hmanh in fa ngei kho ding a si lo tikah Martha bantukin an thluak in an van tuak i zan khat cu kan pa vei Pathian nih bia kan kamhmi hi keimah chungchuak in si dawh a si lo. Kan salnu Hagar khi kan pek va ihpi law a tefa in Bawipa nih thluachuah pek a kan duh men lai a van ti le aw an pa zong nih cun Eve nih Adam a tukforh bantuk ka si lai ka hei ti. An pa zong nih cun van ṭhat hei ti ko lai tah. A va ihpi tikah Ishmael an ngeih. Pathian nih no ti. Zeiruangah? Isaac a van chuah hnu i Bawipa nih Abraham na fapa kha na fapa ngeihchun pakhat te lawng kha raithawinak ah rak ka pe tiah Bawipa nih a ti ah khan a biafang kha zoh hmanh u na fapa fangkhat na fapa ngeihchun a ti. Minung tahnak i tah ahcun Isaac hi Pathian i fapa pahnihnak a si. Pathian nih minung tahnak le minung kawhning kha zoh lo. Cucaah na fapa ngeihchun pakhat te lawng kha tiah a ti. Cucaah zumtu hna nih hin vawlei ah kan duh lo ning, kan ruah lo ning in piahtana maw thihnak maw kan ton tikah cucu lungdonghnak, ngaihchiatnak ah kan ruah. Khatikhan a si awk a si lo. Tuchun ah hin minung lei kam ahcun kan pu kan sung kan pu nih a kan thihtak a kan ṭhen. Nain Salm 116 ahcun Bawipa hmai ahcun a mithiang mi hna thih hi a va sunglawi dah ti. Hallelujah. Kan pu a thihmi hi minung leng ah kan ngaihchia nain Bawipa thinlung ahcun a rak i lawm tuk. Zeiruangah kanmah sin i um ahcun zeitik hmanh ah kaa khin um kho lai lo. Kanmah sinah kan ṭhen ruangah Bawipa ṭang ah ai din i a fahnak vialte a thluak a si zongah a zei si zongah Bawipa nih a damh cang i tuchun ah hin cun vawlei hi a ngai ti lo. Vawlei hi a theih hmanh a thei ti lo. Cucaah hi bantuk kan ton tikah vawlei tahnak i tah loin thlarau lei zong in kan tah thiam ding hi a biapi tuk. Khatlei kam ahcun Martha zong a mawh ve lonak cu Israel mi hi Voi tampi cu Laimi an lo te hin ka ti ṭheo. Laimi a hlei in kan nu le pawl hi mithi kan ngeih tikah Lai lei le bang ahcun inn leng chuah nan ngamh lo. Zei khi dek nan ṭih hnga? Keimah pumpak tu cu ka ṭih lo. Ka tlangval lio zongah mi an thi i khual ah mi kawh an ka fial i khuadei hlan zinglei pali in ka chuak i Thlantlang khi zinglei pa riat le ti ah ka phan. Khua ka hmu lo. Kalnak ka hmuh lo ca fung kai lak i lamdil tlang ka ti khin ka hnawh pah ai cun a kam cun ka kal. Zei ruangah dah Laimi nih mi kan thih tikah kan ṭih tiah cun a zei khi dah kan ṭih? A thla um lai tiah kan ruah. Mi thla cu kan ṭih. Israel mi zong nih hin mi thla asiloah a thlarau he an rak zumh. Minung pakhat hi a thi i a thaw a dongh bak khin a thlarau khi van ah zong ah kai lo hell zong ah a kal rih lo. Nithum chung hi inn pawng chiarchak chiarthlang ah ai hel ko ti an zumh. Cakha nan thin nan ning ṭi chin hlah u mu. Israel zumhnak si keimah zumhnak Bible zumhnak zong a si lo. Cucaah minung pakhat hi a thi in nili hnu ahcun vancung a kai dingmi vancung ah kai i vol hell tla dingmi kha hell ah a tlak cang caah zeite hmanh in a nung kho ti lo tiah an ruah. A thimi Lazaruh a thut le thut lo lawng si lo. An ruahnak le an worldview hrimhrim ah Lazaruh kha a tho kho ding a si ti lo. Nain tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna cu Martha suimilam ah cun Bawipa kha nili a tlai nain Bawipa suimilam ah cun a caan hmaan te a rami si. Hallelujah. Bawipa suimilam ah cun a caan hmaan te a ra. Zei ruangah? Nithum chungah khan Bawi Jesuh rak phan selaw thlan ah khan Lazaruh rak tho tiah ti hna seh ti sual selaw Lazaruh kha rak tho selaw Israel mi vialte nih a a a tham tham cu amah thil ti khawhnak si lo chiarchak i ummi thlarau kha pei a hung lut ṭhan le si ko cu an ti hnga. Cucaah Martha suimilam caan le tuchun Laimi kan calendar in Bawi Jesuh kha nili tlai hmanh sehlaw Bawipa kha a tlai bal lomi Pathian, amah le caan te rianṭuanmi Pathian a si caah a caan hmaan te ah Bawipa nih Lazaruh kha thawhter ṭhan. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah tutan kan tonmi zong hi kan pu hi hlasatu nih khan Pu Reverend Tial Luk hla phuahmi kha kum sawm si emaw kum sawm riat te lawng ti kha ti rua ka ti le kan hlasatu nih khan ka palh maw ka van ti voi hnih voi thum ṭha tein ka ngaih le kum 90 te lawng a ti le si ko lo ma tu kha so kum 90 te lawng a van ti le oh kan pu kong pei chim ko lai hi ka van ti le hla va si ca hla cu hloinak a si caah keimah ka ruahnak ah cun kum 90 te lawng ti ding ah cun a pam tuk. Kum 90 leng luang van ti hmanh khi chim ka duh. Kei hna hi 70 phak hi tu ka thluak nih phan lo. Thithlum hna ka van ngai tikah kan pa Van Lian pa hi ka zoh le ka khuaruah har. Kum 80 leng hi tluk hna ṭhawn hi ka ti. 80 ah khan cun kei cu hika hin nan ka hruai lo cun ka kai kho te lai lo. 90 a nunmi hi Bawipa calendar ning a si ko. Bawipa min thangṭhat um ko seh. A pahnihnak ah zumhnak ah a kan dawntu cu vawlei pedan i kan tah le vawlei tuak ning i kan tuak lawng si loin a kal lakah ai capo zong van chim pah ning law kanmah Thlantlang peng hmanh ah Vanzang tlang he van i ti ko ning cu lo ahcun ve mi tlang dang hna ka puh sual hna lai. Kan khua lei ah keimah tangthum ka cawn tiang hi Vanzang khua ah hin cathiam ho hmanh an um lo. Ka pa hi khua bawi rak si i Thlantlang myone kan si rih lo Hakha i ca rak tlungmi khi ka pa nih Farawn a va kalpi i Farawn pawl kha a va relter tawn hna. Cu dirhmun kan si. Cu lio ah cun tangthum li awngmi kha an theih pah ko lai cathiam ngai ai ruat i nuhmei nu nih ka fa ngacha nga kan ngeihmi hi cuai cu zah hrawng si i cuai khat ah Fang cu za le nga mu hrawng an zuan ning la zeizat dah si hnga ti kha tuaktir ciam le pawngset cu rak um hlah ko. Pawngset um zei hme ko ding kha tuak kho lo kar thiam ti lo. Ziah hen a van ti ah khan hi ka ngacar cu hi si cu a van ti lo. Ka pi ziah tuan ten ngacar si na ti lo. Ngahring tuak in pei ka tuak cu. Pathian tuak ning in kan tuak lo lawng a si lo. A kan dawntu cu voi tampi cu minung lei kam i kan tlamtlinnak hi si tawn. Minung lei kam i khuasak tintuknak ah kan tlamtlin tuk tikah hin Pathian kan thei tawn lo. Cucaah Battle Creek i ka rak ṭuan lio kan member a simi Mang Ceu Lian nih hla phuah i a ka ruahter ngai. America phak hi thluachuah maw si chiatserh hme ti. A caan caan ahcun chiatserh a si ko lai ti hi ka ruah caan a tampi. Zoh u, thaizing ah zeidah kan ei lai timi ahote chung hmanh kan lungre thei lo. Thaizing ei ding, hmaizarh ei ding, timhcia tein kan ngei. Dawr ah kan kal i kan duhmi angki paoh kan i cawk khawh. Design ṭha le ṭhalo kan i thim rih. Rawl dawr ah kan kal, khuazei hi dah a thaw deuh lai, khuazei hi dah cholesterol a tlawm deuh lai tiah kan i thim. Lailei khua kan sak i bazar kan kai ah khuazei sa dah a thaw deuh lai ti kan zoh bal lo. Khuazei dah a manai deng lai tiah a zohmi miphun kan si. Keimah zong cu ka si. Tuchun ah hin ka rum kai ti lo nain Bawipa thawng ka herhmi vialte Bawipa nih a ka pek ko. Hi lio ah hin ka ngaihmi le ka hlammi cu chungkhar rethei ngai khua kan rak sak i kan nupa farual zan khat hmanh lak lo thla kan cam lio khi si. Kan tlamtlin tuk tikah hin mi tampi nih Pathian kan thei tawn lo. Pathian kan zumhnak ah hin amah nak hin hika kan ngeihchiah kha kan i rinhchan deuh tawn. Philippines kan rak um lio ah keimah lawng ka kal hmasa i tlawmpal ah ka chung lan ra. Kan nu nih sianginn na ka kai ve sual ah tiah nau umtu pakhat a rak ratpi i fa pali kan ngeih lio si i fa panga an cang. Kan nu he paruk. Kawlram in pastor an min cu chim cawk ding an si lo paruk nih an ka tlun. Rawl einak bak ah khin an rak it. Minung 12 khual ka ngeih tikah zarhkhat le tlawmpal ah keimah lawng ca kai chiahmi vialte facang he ve kan ei dih. A donghnak zan kan chuan dih cu cawn ning kan i zan ah a si. Pastor he cun Paul he cun kan ṭhu zan re ei kan i tim. Kan nu he thli tein kan i ceih. Zeitin dah kan tuah lai kan ti i mi ramdang ah do va cawi ding zong cu ṭha lo. A donghnak ah cun Bawipa kut hngak ko usih kan ti. Zan ah mino deuh nih cun theih lai atu ka fanu a lainu simi khi nute rawl cah thla na cam kho hnga maw ka ti. Cam kho a ti. Ani a nu he kan rak i ceihmi biathli kha khoika an rak i theih hnga? Thlacamnak ah tel ai. Pathian Bawipa kan facang le dih cang khual tlung le na chap chin lengmang fawn a ti. Amin pin van chim ko nang lo atu i Tahan ummi Reverend Biak Nun Tlanglo pa Mizo holh zong thiam ngai mi pa nih khin amen kan van ti i nute kan ei ngam ti hnga mu cu a ti. Ei lo awk cu ṭha lo nih kan ei ko. Thaizing ah Manila downtown ah khin sianginn kaimi awnnak lawmhnak ah phungchim ah an ka sawm i kan chung tein kan kal. Kan va kal i zanlei mui lai ah inn kan phan. Cucun laksawng tlawmpal te an ka ṭhenh i thaizing ca cu hintah kan cawk ko lai ti phun khin hnangam deuh khin inn kan phan. Inn kan phan i inn ka hlanmi inn ka hram ah Kawlram facang tun tiapi khi a rak i tung i a cungah Pastor Van le chungkhar caah tiah an ṭial. Allah hodah si hnga kan ti. Ka chuak i kan innpa pawl kha pakhat hnu pakhat ka hal hna nan thei maw ka ti ho man nan thei lo. Tarnu te dam lomi te ka va hal i ah ka fiang lo nain cu lio ah cun kanmah holh cun ponghmuk ka kan timi khi a rangmi ra i Cu dah lo cu motor ka rami zong ka hmu lo a ti i pawnghmuk motor ka si ahcun Korea pa kha pa kha si ko lai ka ti. Thaizing ah biakinn ah kan i tong i a min ah Mr. Park si. Mr. Park nizan ah facang na rak kan pek caah kan i lawm Bawipa in thluachuah in pe seh tiah direct in ka ti. Pastor Van lawmh a tlak lo. A tlai hmanh ka tlai tuk a ka ti. Kan hnulei zarh khan zingchiar te zingka te hin Pathian thlarau nih tho law pastor vante chungkhar kha va leng hna tiah a ka fial ti. Ka rian ah ka buai tuk caah tuan ah ka ra kho lo i kha zarh te ni zing kha cu hranhram lo bakin tho cang law kal cang a ka ti i breakfast ka van ei dih in ka rat tikah nan rak um lo a ti. Bank ah Philippines peso phaisa thongkhat ka chuah i ka zal ah cabawm tein ka chiah i mah pek ding ah ka ra a ti. Nan inn ka phaknak ding mi pahnih a duh ah Mason i Pathian nih ṭum law facang cawkpiak hna a ka ti ti. Bawipa si lo eh hi kan phaisa ka pek hna lai eh kai ken eh hi ka ti i nangmah nakin keimah nih an herhmi ka theih deuh a ka ti ti. E ka ti i ka ṭum i kha facang kha kan cawkpiak hna ti. Ka thawhmi cu Mr. Park na tlai lo a caan hmaan te na ra ko ka ti. Hallelujah. A caan hmaan te ah Bawipa nih van thlah. Cucaah voi tampi cu American ka kan nunmi hi kan khuasaknak ah kan tlamtling tuk, tirawl ah kan tlamtling tuk tikah thlacam a dai zuahmah. Pathian hnulei kan chit ziahmah. Philippines ah lansung kip ah an ṭialmi ca ka uar ngaimi cu a family that prays together stays together an ti. Chungkhar hmunkhat ah thlacam ṭimi hi khuasa ṭimi cu an si an ti. Ka fale he tling te thla kan cam khawh lonak hi a sau tuk cang. Pakhat ai manh ah pakhat ai manh lo. Khuadang ah rian an ṭuan, sianginn an kai. Cucaah zumh ding tluk in tuchun ah American ram ah Pathian kan zumh khawh lonak ah a kan dawttu cu kan tlamtlin lonak hi a si tawn. A pathumnak ah Pathian mit in zohthiam le Pathian tahnak i tah thiam ahcun kan tonmi vialte hi Bawipa sunparnak langhter law tu lawng te an si. Hallelujah. Kan tonmi kip hi thihnak a si ah, nunnak a si ah. Cucaah cun pei Paul nih Pathian dawtnak in zeihmanh nih kan ṭhen kho lai lo. Thihnak nih maw, nunnak nih maw, a niam nih maw, a sang nih maw, a har nih maw, vawlei cungah Pathian dawtnak i ṭhen khotu an um ti lo tiah a ti caah vawlei cungah kan nunnak ah hin Pathian kanaan tuak i kan tuak thiam i Pathian mithmuh i thil kan hmuh thiam ahcun Paul nih a dam lo tikah voi thum bak Pathian sinah thlacam. Pathian nih a voi thumnak ah le i Paul ka vel hin a cah za ko dah kaw a ti tikah khan Paul ai fiang i Paul a lungpem i a fahnak kha Paul pe dan i tah ti loin Pathian pe dan in a van tah i atu cu ka derthawmnak hin kai lawm i Bawipa ka thangṭhat ti. Hallelujah. Tuchun ah ka sifahnak zong hi hmuh thiam ahcun Bawipa thangṭhatnak ah a za ko. Zumhnak ah hin voikhat keimah nunnak ah hram a ka thlaktertu ngai thuk deuh i a ka siamtu cu ka pa far ka ni ka pa le nih far pakhat te lawng an ngeihmi a thih ah hin a si. Far fangkhat a thih ah ka pa le ka nu he an piangthar cang i an lung a rawk tuk lai an ṭap tuk rua lai tiah ka ruah i a cah ka cun biatak tein an ṭap taktak nain ruak kan i hunh chungah kan dawt khawh lomi kan farnu kan naunu sifak nu kha Bawipa cu na sunparnak na thuamh cang i na sinah na ngam ten ai din cang an ti i inn ṭha bik le kan kal lio an ti hlan sa i an lam i aw hi pei zumhnak cu si hi tiah cu nih cun ka mit a ka deiter. Liamcia kum zeimawzah ah khan Sri Lanka in Kawlram ah Dr. Colton timi pa hi a ra i keimah le mithi kum hmasapi deuhpi thimi Tidim pa Dr. Cin Do Kham kha hawikom ṭha ngai kan si nanmah pahnih va dong un kan ti. Rangoon Airport ah kan kal. Dr. Colton tiah catlap cu kan tar i a hung chuak. Sri Lanka theng na si ti kha ruah kan thei lo. Tourist va dong u ti si kaw. Tourist cu a sangpi mirang pumrua ṭha ai dawh bak si lai te kan ruah la. Oh nan ka don maw tiah van kan zuan hnawh tu pa cu keimah nak i niam deuhmi muichia deuhmi calngau taktak hmurchah taktak a si ko. Ah, nangmah man si tak ko van ti ding khi kan duh nain kan hal lo. Ka si ko timi cu kan ti le kan kalpi. Nithum a caam i a kan cawnpiak ciammam i a kal lai ahcun ai dawh tuk in kan hmuh kan hmangaih dih. Zeiruangah an nun ah khan Bawipa sunparnak a langmi tam tuk. Tu cu i chimmi pakhat cu kan dihlak hlan ah hin ka nu hi a piangthar i a piangthar ka van ti tikah hin mizo hal se le a hrin ṭhan i van ti ṭhan ning ai a hrin ṭhan i ka nu nih Bawipa ka nunnak hi zeitik paoh ah na ka lak khawh nain ka fale dihlak nih na dawtnak an theih hlan an hrin ṭhan hlan ahcun ka nunnak ka la hlah a ti ti. Kei cu Pathian zaangfahnak in ka hrin ṭhan i Pathian rian ka ṭuan i kan khua in suimilam tlawmpal mawng ah phungchim ah ka kal i kan nau a hniang bik pa tu hi cu a sual seleng zu he sa he ai ciah lio si i cu cun ka nu cu a thi an ti. Telephone van ka chawnh i a rannak in khua cun ka va tlung ti. Ka va phak ahcun ka nu cu a ruak zong kha ti an rak kholh dih i an rak suan i ka phak ah in ka nu a thihnak suimilam pathum si cang ti. Cun thla ka cam i Bawipa ziah nan ka hal ahcun kan pek hna lai na ti i ka nu nih ka fale dihlak an hrin ṭhan hlan ahcun ka nunnak la hlah an ti ṭung hika kan naupa a thar ṭung lo ziah na lak tiah Pathian kha zei kan ti hnga zuamcawh bantukin bia ka hal. Thinlung kekkuai bak in thla ka cam i Bawipa nih ka thinlung chungah ka fa cuti si ahcun na nu he thla cam piak law ka nun ka ka nunter ṭhan lai a ka ti ti. Kha Bawipa ka tuah lai ka ti i ka nu ruak cu tihin kar ka lakah ka chiah i a liang ka van tong ahcun a ṭhom dih. Thihnak Jesuh min chiatserh in kan ṭhawl. Ka nu hi Bawipa min nung seh ka ti ka van ti i lehmah pakhat hmanh ai kam lo ti. Voi hnihnak ka tuah ai kam lo. Voi thumnak ka van tuah i ka nu cu a ṭhu colh ti hallelujah. Ka naupa nih ka nu a nun ṭhanmi cu van hmuh ciammam i a ṭap thluahmah i cucun ka naupa zong cu a hrin ṭhan ve ti. Thihnak le harnak kan ton zong ah hin Pathian mit i kan hmuh thiam ahcun Bawipa sunparnak hmuh khawh a si ko. Tutan zong ah hin kan pu nih a kan kaltak tikah minung lei pedan lawngte kan tah ahcun Mitthli tlaknak, lungkuainak, ngaihchiatnak si ko hmanh sehlaw, ngaihchiami chungkhar hna, zumtu hawi dawt hna, Bawipa pe dan in tah zia le Bawipa mit in zoh zia thiam u sih law cu kan thiam ahcun kan phurrit a zaang lai i Bawipa hnangamnak minung thluak nih a tlinh lomi kha kan cungah Bawipa nih a kan pek ko lai tiah thazaang pek kan duhmi hna si. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Tuzaan ṭhutpinak program kan tuahmi kan ngaihmi a donghnak lei kan phan cang i a donghnak ah tawite lunglawmhnak bia von lakter ta zong ka duh i kannih kan khua hi Malsawm a si Zokhua peng. America ram ah hin malsawm minung hi zakhat hmat kan tling lo. Kan pupa holh cun barawh zat hmat kan si lo ti khi khua a sami kan si. A cu chinchap ah cu mi tlawmte chungin kum thong hnih le kum 19 August thla tlangval Tluang Er nih a kan liam tak. Kum thong hnih le kum 19 December thla Pu Van Ceu Lian nih a kan liam tak ṭhan. Kum thong hnih le kum 20 May thla kan pa tiah kan i bochanmi, kan u tiah kan i bochanmi Pu Kep Ling Kheng Mual nih a kan liam tak ṭhan. Kum thong hnih le kum 21 February atu ah hin Malsawm Baptist Church Tipil Khrihfabu hlan liopi kan pu le kan pale hna zumhnak thlaici a tuhmi chungin kan suttungpi pakhat kan zumhnak le kan pa bik pakhat ti ko ning law ka palh lai lo i cu nih cun atu ah Pu Mang Hre nih a kan liamtak ṭhan. Barawh zatte kan si i atu bantuk thih le loh hi pehzulh tein kan ton tikah khuami kan ngaihchia ngaingai, kan lung a kuai ngaingai ko. Sihmanhsehlaw atu bantuk thihnak ngaihchiatnak kan ton zongah hika hin Khrihfabu nih thilrit nan kan phorhpinak le kan mitthli tlaknak nan kan hrawmnak le cun Indi ummi pastor tampi zong nih thla in kan campinak Khrihfabu vialte nih nan kan hnemhnak kan ruah ṭhan tikah mitthli tla ngam ding kan si lo, kan ngaihchiatnak mithmai zong a langhter ngam ding kan si lo. Cucu nanmah thlacamnak thawng le thazaang nan kan peknak thawng in a si. Atu bantukin thih le lo pehzulh nawn in kan ton tikah minung sinak lei in kan lungdong ko hmanh sehlaw hika i thla campiaktu kan ngei ko, thilrit a phorhpitu kan ngei ko ti kan zumhnak le kan i ruahchannak nih hin tampi a kan ṭhawnter ko. Cucaah atu bantuk ngaihchiat kan ton tikah thazaang kan petu, thla kan campiaktu, pastor te dihlak, Khrihfabu dihlak, hawikom vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha khuami aiawh zong in ngaihchiatnak pin lei ah lunglawmhnak von lakter ta ka duhmi a si. Cucaah atu bantukin ngaihchiat kan ton caan zongah pehzulh tein thla kan campiak hram rih ko u. Thlacamnak in kan bawm hram rih ko u. Thazaang kan pe hram rih ko ti kha upat bu tein cute cu ka von chim tak duhmi zong a si. I tuzaan kan program a donghnak lei ah kan phanh cang bantukin kan dihlak tein kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sak dih hnuah hika hin senior pastor kan senior pastor CEBC Pastor Reverend Dr. Thawng Ling Mualhlun thluachuah peknak in kan program kan dokter hna lai. Kan dihlak thluachuah thangṭhatnak hla sa ding in dir hna usih. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa, kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau hnemhnak le dirkamhnak cu kum 92 chung nunnak hrawmmi Pu Mang Hre Thlarau cungah siseh, hi ngaihchiatnak a tuarmi a nupi le a fale vialte le a tufa vialte cungah siseh, Khrihfabu hna le khuami hna le chungkhat sahlawh rualchan cungah siseh, tuzaan ngaihchiatnak ai hrawmmi topinak a rami u le nau kan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen.